Heimilisofbeldi er eitt leyndasta og alvarlegasta meinið í samfélaginu. Þúsundir kvenna, karla og barna festast í samböndum þar sem þeir eru beitt andlegu, líkamlegu eða kynferðislegu ofbeldi af þeim sem síst skildi, fólkinu sem það elskar. Hvernig gerist það? Og hvers vegna lætur nokkur manneskja bjóða sér slíka meðferð? Elísabet Kristín Jökulsdóttir svarar þessum spurningum með mjög persónulegum hætti í ljóðabókinni Ástin ein taugarhúa, engin dans við ufsaklegt. Bókin var ein þriggja verka sem hlutu fjöruverlaunin, bókmenntaverlaun kvenna í síðustu viku og hrefti verlaun í flokki fagurbókmennta. En leiðinnar upp á verlaunapallin hefur verið vægast sagt óvenjuleg. Hún hefur ekki farið hefðbundnar leiðir hendur forleggjara og bóksala og hún sprottin úr sárri persónulegri reynslu. Hún var til út af því að ég var ástfanginn af manni sem var ofbeldismaður og ég frétti það frekar snemma í sambandinu og þá sendi hann í ofbeldismeðferð af því það er til og ég fyrir ofbeldismenn af því ég var skotinn í honum og ég taldi að það væri hægt að lækna eða hvernig lækna maður, ég vissi það ekki en það væri allavega von fyrir sambandið. Og alveg eins og ég meina ég er mikið aðkvöru og ég er óverkur alkoholisti og það er til lausn og það er til lausnir við jafnvel alvarlegum málum. Þannig að en svo reyndist þetta ekki svona einfalt og það hefði, ég veit það ekki, maður getur farið út í það, það hefði kannski þurft meiri tími eða meiri vinna og ég veit það ekki. En þetta allavega, það var bara ofbeldi sambandinu andlegt og svo endaði líkamlegt og þá var mér nóg boðið og tókst að slíta sambandinu. En samt ekki þannig að það var, ég var hálft ár, skilur við, eitthvað svona að sofa hjá mannum eða hitta hann og að því mér fannst þetta erfitt og ég var orðin svo veik. Ég var svo hryllilega veik. Ég var búin að vera edrú og fín manneskja í mörg ár. Og ala upp mín börn og gefa út mína bækur og berjast, minni pólitísku samfæringu í umhverfismálum og bara, sem sagt, en þá ég bara veiktist mjög, mjög hastarlega og ég held að þetta á sér líka kannski rætur, aftur og fram og eins og ég segi, maður veit það ekki, En ég sem valla hafði farið upp á geðdeild þó ég sé með hennar geðsjúkdóm og alltaf gasbrandum hann að þá fór ég 8 sinnum á bráðamóttöku af því ég var bara, það var eins og að væri sósa í hausnum á mér, ég var að brjóta rúður, ég reyndi að ráðast á hann og brjóta á honum útvarstæki eða hluti sem hann átti. Og það var líka það sem ég gerði þegar þessi bók fór á stað að það var náttúrulega ofsalega auðvelt af því hann fyrir mig, hann var vondi maðurinn og ég gat verið góða konan ef ég vildi það viðhafa. En það er bara svo að ég hef verið í því hlutverki og það er bara eitt af hræðilegasta hlutverk sem ég hef lent í að vera góða konan. Þannig að ég var líka, að leita bara mínum, hvar er minn hlutur og án þess að gera lítið úr hans og eins og til dæmis bara af hverju fór ég að vera með honum fyrir það fyrsta. Ég hafði verið í ofbeldissambandi áður, af hverju sagði ég ekki bara, nei, bara, þetta er, ég vissi að mér var sagt að þetta væri mjög erfitt að lækna þetta eða finna lausn á þessu og bara af hverju fór ég í þetta og þetta var líka, ástar og kynlífsfíkn, spennufíkn og ég veit ekki hvað, alls konar merki með það sem maður getur sagt og sett á þetta. En ég held að svona þegar upp er staðið og ég er búin að vera að hugsa svolítið þetta, að þá er það kannski, að við þurfum bara svo rosalega fræðslu hvernig við erum að koma fram hvort við annað. Og þegar tveir einstaklingar mætast, eins og hann var eitthvað 58 og ég var 52 skilur og við erum með alls konar fortíð og hvað, og fortíðin kemur bara æðandi og þegar við erum að tala saman skilur þá getum bara sest hérna við bara hlamma sér á mitt borðið. Ég veit það ekki en hvað stóð þetta samband lengi? Það er svona 1,5 til 2 ár. Og það var svolítið merkilegt mér að sagt að það tekur 1,5 ár fyrir ofbeldismann að fara að beita líkamlega ofbeldi og þá var eiginlega upp á dag.
að hérna, já. Þannig að þú fórst bara um leið að hún fór að beita þig líkamlegu ofbeldi? Já, já. Ég stóð hérna fyrir fram á kústaskápinn og hann kom hérna og skatti kaffi fram hann í mig og hérna, þá vissi ég að þetta var búið og mér þótti það leiðinlegt. Það kom sorg af því ég hugsaði, ég einhvern veginn, ég var skotin í honum, ég batt vonir við þetta og það var einhvern veginn eitthvað og ég fann þessa sorg, það var ekki bara reiði, heldur sorg líka út af því ég vissi að ég þurfti, hvað ég þurfti að gera, að næst geti að bara skvetta að mannum í sýru eða skiluru eitthvað alvarlegra. Ég vissi að þegar þetta byrja þá hættir það ekki og það er einmitt þessi fræðsla sem er svo nauðsynlega, þetta vissi ég og svo komi tilfinningarnar og sorgin og hérna, en ég vissi að mitt líf var mikilvægara heldur en sorgin yfir honum og það er þetta sem að kannski ég gat gert þarna að mitt líf var mikilvægara heldur en sorgin yfir honum og gott að heyra mig segja þetta skiluru að hérna, þetta hef ég ekkert alltaf geta sagt og þetta, þú veist, að því við erum svo miklu nammifíklar, við viljum alltaf bara fá okkar kynlíf, fá okkar, þú veist, einhver sé með okkur og skiptum ljósaperu og gera, þú veist, og nærveru og vera ástfangin, skiluru. En hérna, já, nú fyrir allir einhversum sjóma sér. Já, ekki gera það. En segðu mér, nú draga ekki allir mörkin þar sem þú gerðir, sem er halda áfram í eftir að ofbeldið er byrjað. Hvernig já. Tókst þér að fara? Ég veit það ekki. Ég hérna, mér náttúrulega tókst það því að ég á góða að og ég fór strax kvöldinu í kvennaathvarf og ég fór á geðdeild, ég fór á náttúrulækningahælið. Ég gerði ekki ein og það er það sem er nauðsynlegt held ég fyrir konur og alla þá sem eru beittir ofbeldi að við bara gerum þetta ekki ein og þegar einhver segir af hverju fer hún ekki frá honum, þú veist, það er ekki þannig að einhver ein kona standi upp og hérna, þetta er bara mjög alvarlegt mál, ofbeldi og maður er orðin svo hérna, veikur inn í sér að maður er jafnvel. Ég man eftir þessu einhvern tímann þegar hann var eitthvað öskra á mig og þá fannst mér eins og ég væri að kalla það fram og ég hefði þessi völd að ég geti látið fólk öskra, skilurðu. Eins og þú myndir kannski allir að fara að öskra og ég bara, yes, hún öskra á mig af því ég, skilurðu, er með powerið hérna, sko. Þetta er rosalega sjúkt og flókið samband og ég er kannski ekki alveg búin að átta mig á því ennþá. Mér hefur stundum langað til að hringi hann og segja bara, eigum að hittast og er þetta búið eða er þetta að bjarga þessu og hérna, þetta er ekki bara svona klift og skorið að maður bara, já, hann skatti kaffi frá mér, ég bara hugsi ekki um að meir og ég fekk mjög alvarlega þráhyggju og ég stundum ennþá að hérna, ennþá að kljást við það, sko. En þú veittir þessu útrás, þú skrifaðir þessa bók og hún er í raun uppgjör við sambandi. Já, já, eða uppgjör, já, já, hún er bara saga og af því ég er að reyna að átta mig á hérna sjálfur mér og ég er bara svona eins og kík í spegil að hérna og ég líka, ég var einmitt að, mér varst það mjög merkilegt að stendur hann að fremst í bókinni að hvort ég noti ástina til að verða geðveik, af því að það að vera geðveikur er svo stórkostlegt. Þá maður algjör kóngur í sínu ríki og aðrir kom man ekki við og maður er bara í sinni geðveiki og þetta er svolítið svona eins og maður er bara fyllir í líka og hérna og það er svo auðvelt að nota ástina af því ástin hún er svo hérna ástin já á ég að vera að segja eitthvað hana. En er þetta sjálfshjálparbók? Geta konur notað hana til að komast út úr ofbeldissambandi? Já, þetta er galdrabók. Þú veist, nei, þetta er, ég veit það ekki. Það er bara, það kom hérna kona um daginn og keypti bókina og hún sagði, fór að segja mér frá sambandinu sínu
Og það enda með því að ég sagði, ég veit ekki hvað ég á að gera, ég veit ekki hvað ég á að segja við þig, ég er bara ráðleikur að hringi í kvennaathvarfið og gera það núna áður hún ferð út úr húsinu, þannig að þú fari ekki, þú veist að því maður er svo fljótt, æ, það var ekki neitt og æ, hvað var ég að bulla við Elisabetu og hvað var ég að segja henni frá þessu, skilju við. Þannig að hérna, hún hringdi í kvennaathvarfið og pantaði sér tíma áður hún fór héðan, þannig að mér langar alveg að skrifa sjálfshjálparbók og ég var byrjuð á því. En hérna, það er svo rosalega fordómar fyrir sjálfshjálparbókum. Jafnvel þótt Andri Snær sé búin að gera sjálfshjálparbók. En mér langar til að gera sjálfshjálparbók og ennþá að hérna hjálpa. Og mér finnst þetta, ég verð svo þakklátt, ég er minnstu svo dýrmætt eða fólk getur að því þetta bara snýst líf eða dauða. Ég held að ef ég hefði verið áfram í þessu sambandi, það hefði ég bara dáið. Og ég var byrjuð að deyja einhvern veginn, bara minn karakter var byrjaður að hérna bara fara út í hopn í huganum, sko. Og þetta er kannski svolítið drastið sagt og ætti kannski ekki endilega að byrta þetta nákvæmlega, ég veit það ekki, en þetta er bara svona mín tilfinning, sko. En ég, sko, þetta er alveg eins og ég segi, sjálfshjálparbók, hún hjálpaði mér, hún myndi mig bara rosa, ég var búin að gleyma margu, ég fór allt inn að muna hvað hann sagði og hvað hann gerði og hvað ég gerði og hvað ég sagði og það er einhvern veginn þetta að muna og þessi bók er líka mjög mikið gleymskuna að þegar ég sá hann fyrst, ég bara gleymdi öllu og hérna kom bara heim og ég var bara búin að gleyma öllu einhvern veginn nema honum. Og þetta, þú veist, var eins og hérna, ég væri bara, þú veist, er þetta romantík eða er þetta rugl? Maður, stundum veit maður það ekki. Það var einhvers sem sagði, opbóstlega fallegt ljóð hérna og gleymskuna. Og svo kom annar og sagði, heyrðu, þetta er bara eins og sérstinn maður fyllir, þetta er bara flaskan og gleymsku meðal eitthvað í flöskunni, sko. En þetta er náttúrulega bara ljóðabók og þetta er hérna, þetta er bara saga um þetta fólk sem að, þetta er líka, það er líka ástarljóð í þessari bók og það er svolítið merkilegt að ástarljóðin eru kannski helst í þriðja kaflanum sem er skilnaðakaflinn, sko. En hérna, ég veit það ekki. Þetta er bara ljúðabók, þetta er bara, þessi nú eins og Picasso, sko, þetta er, hérna, já, hún er blöyt, sko, þessi drippar úr henni og svona gama bara hjá þeim, þarna kemur. Og það var svakalega skemmtilegt að teikna allar þessar píkur og þú veist að það var alla ennþá, ég fór til einhvers læknis fyrir tæpu ári og hann sagði bara, já, hvernig líður þarna niðri? Og ég bara, heyrðu góði, ég er 55 ára og það er að fara að tala svona við mig. Hvaða merkingu hafa þessi verðlaun fyrir þig? Hverju breyta þig? Þá veitur náttúrulega allir hvað ég er frábær, sko, og þá fara allir að kaupa bókina og nei, það er bara gaman að fá verðlaun og hérna, þú veist, alveg eins og þegar einhver segir eitthvað fallegt um hann og börnum hans segir eitthvað fallegt. Og eins og þegar sonur minn sagði einu sinni hérna, af því ég er náttúrulega eins og ég segi með þessi geðhvörf og allt það, og hann sagði, mamma, ég get ekki beðið eftir, hann eignast dóttur, og hann sagði, mamma, ég get ekki beðið eftir því að dóttur mín fara að gista hjá þér og fá sinn skammt af töfrum og stjórnleysi. Og ég var með svo mikið móral, sko, yfir stjórnleysinu, en skilur hvað ég meina, þetta er, verðlaunin eru þetta hefur, ég veit ekki, þetta er bara einhver hefur bara mjög djúpa merkingu, líka að þetta eru kvennaverðlaun, þetta eru konur að stopna þessi verðlaun sem svona andóf og það svo skrítir. Ég fór að ganga fjöruna í gær með hundana til þess að búa mig undir fjöruverðlauna afhendinguna. Og hvað heldur ég að hafa fundið rekið? Það fótt aldrei eftir að trúa því. Að ég fann bókina mína sjóraugna. Bara blaut af allum í fangi. Þannig að
er að velta fyrir mér, þú svolítið svona barist fyrir þessari bók, þú gefur hana út sjálf, þú selur hana óvenjulegum stöðum, hún fer ekki þessar hefðbundnu leiðir bókamarkaðarins. Nei, ég hef nú alltaf gert það, ég hef verið að leita nýrra markaða eins og Marco Polo. En ég er að finna silkivegin. En þannig að ég hef, það var alls konar tilviljun orðið til þess að ég hef verið að selja bækuna mína sjálf og inn í stórmörkuðum og það meðal annars til dæmis, ég hef gengið í hús, ég hef verið í Akraborgin að selja upp í Hallgrímskirkju, ég held að sé varla til svo staður upp á fjalli, þar sem ég hef ekki verið að selja bækur. Og þetta er einhvern veginn og svo koma þess að raddir alveg, Elísabet, þú ert ekki eins og venjulegur höfundur, akkur getur þú ekki verið eins og venjulegt fólk með þínar í bókabúðum og hérna, en þetta er einhvern veginn mitt, sko, ég fæ nú hærri tekjur, ef ég, af því ég er líka góð sölumaður og ég er það, og það er viss list að selja og mér finnst það skemmtilegt og þessi, af því maður uppgötar, það er illt orð á sölumennsku. Það er, en það, þegar að selja, þetta er bara eins og núna, þú ert að, hérna, þetta er svona við sölumennska skilur, að maður bara kaupið þetta viðtal og það allt saman og sé til í að koma hinn og tala. Og þetta er alveg eins og þegar ég er að selja bókina, að ég er, þú veist, þetta er leikhús og fólk er í alls konar stuði og þetta er náttúrulega, og ég er rosalega þakklátt fyrir að eins og geta hafa verið hann í Melabúðinni og sjá allt þetta fólk og alla konirna sem eru að kaupa í matinn og hvar eru líka kallandi sem eru að bóra bókara mig þegar ég er svo gamaldags, mér finnst alveg fellett á hverju það er alltaf einar. En þú veist, nei skilur það, þú veist að fólk er að segja manni alls konar hluti, það er að segja manni gullvaða setningar sem að jafnvel notar í næstu bækur og ég fyrst og fremst bara mjög þakklátt fyrir að fá að vera þarna og þú fær kannski meiri tilfinningu fyrir því hvert bækurnar þeirnar eru að fara. Já, þetta eru rosaleg stjórn. Ég setti þær í bókabúi núna því þessi bók bara um leið og hún kom út og þá bara gerðist eitthvað. Það var eins og ég hefði, og þá fattaði, maður bara sendið, ég bara þjónustu lesenda. Lesendur einhvern veginn voru bara að bíða eftir sínu verki að ég væri búin að skrifa þetta fyrir þá, sko. Þannig að ég sett hana strax í bókabúður. Ég var svolítið búin að gefa stipp á því, sko, með hérna áður. Þannig að þarf þetta að fara í bókabúður, þarf þetta að hafa samband við mig. Og hérna, ég var með kaffihúsinni í desember, þá kom mikið af fólki hérna, það var æðislegt bara, af því að ég hitt aldrei fólk, sko. Það kemur aldrei neitt í heimsókn lengur. En nú bara, þú veist, það kom allir með kaffi og vínabrauð og útgáfugjafir og svo sátum við bara hérna og töluðum og bendi og bobbeldi. Elísabet Jökulsdóttir, til hamingju með bókina þína og með verðlaunin þín og takk fyrir viðtalið. Takk að þér, takk.